je m'appelle Cécile, j'habite à Bessel, à côté de Carnarvon. Je viens de Bordeaux, je suis née à Bordeaux. So, nes I gyfarfod gŵr fi yn Ffranc, o'n i'n gweithio mewn factory, ac wedyn wnaethon ni byw yn tyfu bach yn Ffranc am 2-3 blynedd, ac wedyn oedd o penderfynu oedd o eisiau dŵad yn ôl I byw yng Nghymru, ac wedyn o'n i'n meddwl, wel, pam laen? Cynta, nes I cyrraedd yn Carnarvon, ac mae fel bron iawn 25 blynedd rwan. Dwi'n meddwl, dwi'n bach o'n sioc, jyst I ffindio gwaith. Nes I gweithio cynta fel Christmas temp yn Argos. So oedd hwnna ti'n bach o eye-opener. Ac oedd yn gret I dweud y gwir, achos o'n I really licio Carnarvon. Pobl really nice. So o'n I licio byw yma. O'n I siarad yn Saesneg anyway. Ond o'n i'n meddwl, wel, mae rhaid I fi just dysgu Cymraeg. Ac so nes I mynd I Coleg Menai I cael dosbarth yn y nos. Just dechrau tipyn bach a... O'n I deall lot mwy nac o'n I gallu siarad. Ac wedyn am hir o'n I just dim really siarad Cymraeg. Ond oedd y ffrind fi dal yn siarad Cymraeg efo fi ac o'n I ateb yn Saesneg. Ac wedyn pan nes I cael plant. Pan wnaethon ni symud I bethau, o'n meddwl, wel, os dwi ddim yn siarad rwan yn Gymraeg, dwi beth yn mynd I wneud o. So wedyn nes I just benderfynu, okay, just dim ond Cymraeg. Ac wedyn oedd y tîm bach yn anodd I dechrau, achos o'n I ddim yn gallu ateb yn be o'n I eisiau ateb. So oedd y tîm bach yn syml, ond wedyn dyna beth sydd wedi wneud o. So mae wedi bod yn hir. Anodd y fyd yn de achos mae'n really gwahanol na Saesneg. Ond o'n i'n meddwl oedd really pwysig I fi dysgu. So o'n i'n gallu setlo ac ddim bod rhy gwahanol efo hogia hefyd. Oedd hwnna'n pwysig I fi bod oedd nhw setlo yn oce a dim efo mewn Ffrangeg. Wel, dwi o hyd Ffrangeg, ond just bod o'n i'n setlo yn iawn. So dwi'n meddwl yn Ffranc really, dwi'n ni'n dathlu noson Nadolig, dwi'n bach mwy, so dwi'n ni'n neud bwyd neis hefyd fel Nadolig, ac weithiau mae y dylion, mae dibynnu am tŷ gwahanol, ond dwi'n ni agor presenta, cael bwyd neis efo oysters, crancor, a cael langwstin weithiau. So oedd really, o'n i'n neud really noson really special arbennig. Ac wedyn, so dibynnu faint oedd o'n I, ond o'n I agor presenta. Ac wedyn, diwrnod wedyn, diwrnod Nadolig, o'n I cael, oedd y nain fi yn neud twrci efo chestnuts. Fel hwnna fel bach o event yn y teulu ni. A wedyn o'n I cael fel bwys, so mae hwnna fel cacen efo chocolate. Ac a weithiau yn y pnawn o'n I just chwarae efo trigana o'n I wedi cael. Amser Nadolig, really, wel, mis Tachwedd, mae yna lot o goliadau yn Bordeaux a dinas mawr, really. So mae'n really nice I just mynd o gwmpas a just weld goliadau ac mae bob dim yn really bach o magical. So mae hwnna'n lyflu, dyna beth dwi'n cofio hefyd pan o'n I bach. Dyn ni ddim yn cael Boxing Day yn Ffranc o gwbl, so mae hwnna gret. Mae hwnna bonus, yndi. Ac mae hwnna gret. Mae hwnna really da. Achos ar ôl Nadolig, really, dyn ni angen cael bach o amser I just anwyndio, really. So mae hwnna gwahanol a dwi eisiau creu rhywbeth neis I hogia so maen nhw'n gallu cofio am Nadolig. Ti'n bach o Ffrangeg a Cymraeg. Ac wedyn, dwi'n mwynhau nhw dau, deud y gwir. So maen nhw gret. Maen nhw'n tipyn bach yn gwahanol, ond dwi'n meddwl be dwi wedi trio wneud tipyn bach o mix yn TV. So be dwi'n licio, be mae gŵr yn licio, ac wedyn mae hogia o hyd yn edrych ymlaen am Nadolig. Pan wnaethon ni symud yn tŷ lle dyn ni rwan, oedd y cymdogion fi Mair wedi rhoi croeso I fi mawr, ac wedyn o'n I ffrind efo hi, ac wedyn hi'n deud, ti ffansio joino ni a fel dysgwyr Cymraeg. Ac o'n i'n meddwl, pam laen, achos o'n i'n nabod bach o bobl efo hogia yn yr ysgol a yn y pentre. Ac o'n i'n meddwl, pam laen.
So wedyn nes I joinio ac dwi'n mwynhau, mae hwnna gret. Do'n ni'n cael noson allan, cael bwyd, ac wedyn dwi'n just ffindio allan beth dwi ddim yn gwybod am y ardal besal Caernarfon. So mae'n really nice a just, dwi'n really mwynhau. Nadolig llawen a joyeux Noël.